HSLC ang thek ke klang long Karbi Anglong district top 10 along amen ke klang dun. Bike rally lapen mass joining 6 schedule awareness ke dengpon. Rongbong ghat hir hiri lapen choki hola aratum diphu kidam ke wang japhan hemti kupen amasi bas chithap longpo. Karbi Anglong live prime time birta long penili sami beauty bepi non birtang ton pen arji ponitha. Pini Assam Angkangpi Secondary Education Board of Assam Hinpen kidamtang surihni ra inquira ki thompen inquira pli assessona baha aphan metric mate high school living certificate asatlang ki tok angthek paklang pontanglo bangso hut Karbi Anglong district stame top 10 along amen kiledun kidamtang ningkaning koipen Karbi Anglong Thomas Council along pinangan EM nang kimanatum dolo bonta tok langahin RD ki pipon pe mate kilang ki pangching kavidet ajok aningkan wang HSLC asatlang ki klang along ta phan phokep anta kilong tuna phai jum pik hangjang bonta pini seba hin pen HSLC asatlang ki paklang ponating pulote Karbi Anglong district bangke HSLC asatlang abangke phan trokner kebrai sira tokbor trok an chipa undunsi top 10 ang bongpen ingdeng ner kepan chipalong dunlo halapu West Karbi Anglong sitame phan trok sikebra ner kebra tokbor hinian chipalong dunsi ingdeng greener kepan aprang nang palidun longlo langdam senang Karbi Anglong Thomas Council along Richard Toby Education Arpu kedengpen Karbi Anglong OV kimiatum tok langahin paprang dunang jipura Karbi Anglong pen West Karbi Anglong angkang kedoan high school pen higher secondary school along humri damsi than bang atum aphan Arpu pen kipasang sai anta alang lipen dengponlo bangso sai ke dengalong Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang kapin kharateng pen lo charlia song doan atum pen chilangsi along school high school along than bang atum pen chingki chithan damlo EM Richard Tobia kimang pon lake surini ra ingkora trok aningkan a pharmacy chipeduk ponlo bonta alangli kimang dam aningkan an pleng plia ko pensi Karbi Anglong along district abangke top 10 along nangli roklo langdam pulote kidam tang ningkan kepen pangbar damlote piningkan abangke HSLC asadlang ang thega bangke Karbi Anglong napen West Karbi Anglong district hinia phan mepik anlo lasolong kicharli osomaratum do anatum ke charli ka chipaduk pon thegapot Karbi Anglong Thomas Council EM Richard Tobia hinpen kachuru pajirpon aprangsi nili laso a result pining aning kan je itum 81.6% Karbi Anglong long lapen West Karbi Anglong 78.2% long compared to from the last year decades la jongsi langdam lo podang te nona bangke itum kepor hianat kebor ipen athibang misen nang di mane theklong pon lo kachipaduk pen thekpon long lo si aprang sineli akirupi Dr. Tuliram Ronghang CM Karbi Anglong Autonomous Council nili fan so education subject nang pidet pen alangli as a guidance a suggestion pen munti matha pen ni arju ponsi claim dam charge lo la pen la kat ke success I long ta alang li hirzu me account pen jok si pini la pan education abang je papi hu pen ta me tum non ke top 10 long wang ji pu hala sun ni di ke matha dam ke manthang dam je mission primary section hin langdam pulote pinang an te than ba tumaphan toisi pathan damlo sita ke ongdun athan bang atum ko anma osumar tumaphan ki thanangji halaso quality ka vedet aputhak education EM Richard Togbi ahin pen ningduk chipaklang than bang atum jongsi toklang hin angkur jongsi meme pulote angsong along an kichari atumta meme datpu aja sitami kadukawi kachirap chitunang jebang ke toklang hin abangke compromise samatsi nangni puta EM Togbi sanghopen ningje ponthu main ke primary section lo pon de foundation lo
lapen foundation along bekoi no na bangke itum tet teachers do an atum ke long tang atum penangan adim damlo lapen retired tilang teachers atum afan pulu tang te thanu dakji punu dakji aja kalang tum la swa quality long li dam de duko ning du galam jong si halaso a teachers atum pen jong si class school ke than pon du pol tang te ni tum afan a foundation bang mimi det lo halaso ki mimi pen a join ni si ni tum bang la elementary high school a level sambe a foundation mimi lo pot de itu mafan a result ki bang infan government school Langdam pulute EM bangbong Karbing Long Thomas Council asai hemalong kaiki kachetong damwer pulute EM Richard Tobia phan abangke kaiki ta sai hemalong thekdamlong lason thot si mithang asai mo kachiklem sitame kimang pon ilapen kiklem pon si pen ajoksi pinyarni HSLC asat langalong phan trokner kebrai sira tokbo trok an long ponlo lason thak thak Karbing Long Thomas Council CM Dr. Julian Manghang ahin pen toklang ahin aphan RDP ponthura kibang jianing kanahut ansose angsongan kipali dun thujia phan matha pon thuabang kinangso News Report Karbing Long Live Bike rally pen APHLC MP candidate Jai Kathar phan vote kerekpi Niphai Kriser Kep Arni Adap Apor pen Lakhain Korahini Sarupathar MEC constituency ke parlo Sari Hajan pen Saphapanian All Party Hills Leader Conference APHLC Bokajan LAC tumpen pini bike rally mate Jai Kathar phan non kivangji Lok Sabha election APHLC party phan ki pahai ja phan vote kerega jai me ki paman pon lapen ki ongdung armu chejeng pon Lason si bike rally mate armu chejeng ajai me ki paman ponalong APHLC spokesperson Angtong ti kathar lapen Samson Teron APHLC Law Secretary Central Committee Pranjor Kro Kleng Sarpo tiso anparta APHLC aparti along claim rapet ki ongdung ki the ki dingatum chetong dun pen RDP dun lapen bangso MP ki ligalong ki ongdung avot pen APHLC party phan ki pahai ja phan sitami chingki chethan pon GI Kathar Jongsi MP Kiligalong Haidet Plote Aprangsi ke claim ponje bangke Article 244 AC claim paprang jiputa chingki jethan pon Pini bike rally mate mass joining 6th schedule awareness jai me ki paman ponalong ki ongdung arat chetong dun pen mission me at pensi pajut ponlo Sangdi dipen projenterang Karbing Long Live Karbing Long District Havar Arlo Kidam Kivang Raratum Kachileng Kijoy Ki Japan Karbing Long Thomas Council pen Ahavar Tinapan Council Bus Ihum Kipanong Pondo Bonta Arni Vangsi Munit Armu Apai Nangki Barajok Rarapan Joy Ki pen Kachileng Avarsai Pador Un Idera Sonsi Teklong Lapusona Porahut Jasemet Rongbong Ghat Nilip Hirhiria Havar Ararpan Isi Birta Kimia Sonsi Dipurong Sopialong An Kipali Japan Blue Moon Travel Pen Bas Pacheleng Ponpo Nangli Karbiang Long Ahempi Dipurong Sopian Kedam Kivang Kachileng Akisung Katura Kachetong Nang Doma Tang Tinang Litum Kimatha Chepasung Nang Nilo Nangli Hemti Kupen Amatsi Blue Moon Travel Ihum Kithedung Abas Rongbong Ghat Hirhiri Chokihola Dipuan Kachileng Pangcheng Tanglo Labang sobas rongbong ghat pen ada porphai trok porpen nangbar pen hirhiri an porphai trok rachitim lapen chokhihola an porphai trok sian lapen dipurong sopia da porphai kresian nangpalipu lapen arni tili mate porphai sia polote puthot dipurong sopi pen chokhihola hirhiri rongbong ghat an bangso bas chiru lasinangli hem todlun pen inghoi kirai mate seat booking an parta khlarda ka birta kachini japan blue moon bus conductor Ahempu Ingti 9922187895 along Humri pen Varsai Chu en Longji Non berta ke megala palo hiriri pen lagi puan kecileng yukan la Chokiola megabiti nalo hiriri Pana po pen hada pana boy soita pulis 640 Oke Chokiola bang pana po lo 720 Anda di punale pana po 11 bagi tapi ngaci rui bang 1 bagi
nang tum kapre kason na duma Awe. Non beta milan wala. News report Carbing Long Live. Korkanthi constituency along puthot APHLC pen doning ko rapho lapen Congress pen don pho pangrum pet don thong ke batum amithang mithang rachariya song phan ninga chi theka viajok BJP along chipa ogdun Jangmi poni phai Chris Sirkeparni lakha kripli Korkanthi constituency ke parlo langlokso Sakti Kendra hiniatum chingrumsi langlokso middle pathuak lamalong Sakti Kendra rally amai padupon Bangso mailong APHLC pen doning ko rapho lapen Congress pen don pho pangrum pet don thong ke batum amithang mithang rachariya song aphan ninga chi theka viajok BJP along chipa ogdun Bangso mailong aluhiaman pen Korkanthi local MEC mate Karbi Anglong Thomas Council Speaker Raju Tiso kachitong dunalong Korkanthi BJP Mandal Committee Amaipu Doloingti Samilangso Education Development Board Chairman Sir Samuel Ronghang District ST Morcha Amaipu Sundor Kramsa atum pendanglok Korkanthi constituency ke parlo pinangan BJP songja po songja pietum chitong dun non kiwangji MP kiliga hut Korkanthi constituency penta ki ongdung avot pen kachipa haidun je phan chithan pon भारतीय जनता पार्टी आइन में सिपा दुपन ला पेंटे आके है अमर सिंह किशोर नीली तुम कैंडिडेट इगलो नी तो पार्टी कैंडिडेट इगलो अंगली फान वोट क्या अंपी मतन ने केरेक पी तबंग सो माइस नील तो हिन में पा दुपन ला पेंटे लदाख तांग सो अबार लोग पोलिंग स्टेशन फोदो जिला पोलिंग स्टेशन फोरा तुमपिन लदाख में चितोंग दुनो जिला बंग सो माय लोंग दोनिंग को रा फोने दो APHLC pan ki kroi bosona don atubang ini Bharatiya Janata Party long join diglo la pente don phone do bang ke lage Congress pen bangsi ila dak bang so mai long si Bharatiya Janata Party long nang join diglo la serang li tumihin pen kanil tumanang si thari diglo je kono bang ke Bharatiya Janata Party candidate rakhe hai Umar Singh Sopan Sin il tunta ka phai pan kamang ren ko si alang li tumihin pen il tuman thanang pachini la pen alang li tumta thanang pachini tu je ki hai ta la bang so a party si highway po join si nil tumta lai chini si la so party long join do ko lang li tumta lam tinang thanang dong mukak men sem sing ti Carbing Long Live Jangmi poni phai Chris Sirkeparni nijang Karbi Anglong alo bithung reng thama constituency alo kuthepi pathuak lamalong lapen rongkhang constituency alo doloni teron arong rongasar bronson teron ahem thekupalong Congress asong aphan lapen CPI ML asong aphan ki kroyara ratum chelang rapet pen MP candidate Joy Raming leng aphan kangthum karni asai kedeng pon MP candidate Joy Raming leng aphan kangthum karni asai kedeng pon amelong bithung Mandal Congress Committee lapen Lapu Rongkhang Mandal Congress Committee tumpen chipatir piponsi mesen pen Joy Raming leng aphan kangthum karni asai deng ponlo halapu bithung along me ke do hut ka kaprek asong kachi open Congress asong long kiwang atuma phan deng ponsi rara phan Congress asong kachi chakpon alam chaka putha rara phan than ponlo halapu Rongkhang along me ke do hut sitame me long Joy Raming leng pen rara phan ki than pon ke Congress aphan ki pahailote Article 244A ke chun pamepo Thangbangma Rahul Gandhi alam chaklo lake lancho takali ki ongdung ki misana warsai raratum longvek jipusi melong raraphan thanpon Paok don penang do lapen ke bang ye tumna do ulang buni tum ka apor ing hong unu onde daro lapen ona phi ke bang tumna phun nang chelo yang lo so se meeting pajut paprang se dam en mapu apor alam do Como na limay lang kan kon la Congress asong kan itichak kon alam mapu chak sino la grande dak sonin ko ra pho ke rap do lapen ke paklang abang ke pho along tin along pene pangrum at pulote hedi angke 25 do koklo laso akira babang ke non rong rubasor ke sung piklo tangka ke long ade mabe tangka paisa ke long ade mabe sita tax ke tunang ke supik mune dato mabasa be pin lo la rong rob sai tu ke tum chot kalelo la dukan pene kulat je solaya tum la I korte atum do anta atum ta ke sung dolo taxation a problem la pen licensing a problem pen dong kamukam pen wiki be Carbing Long Live Lakhain ko rapli Diopani constituency ang kangalongta Rakyo Hormu Kirimatum lapen
ki jor tum kang dang bo majok non ovi ki me tum aphan kina hok thepik khangjang lu lason si jangmi poni phai trainer cap arni kangsam diopani constituency ke parlo siloni janang kang phirang ke tum saya phan ke dam bo mahut siloni jan forest office adung head tower krongni ka che tok along ihuma kulara phan kahon the meme theklong pen phirang ke tum kahumri da mahut ke ganja packet cap an long ponok lu laso pen phirang ke tum karjo hut ka che thakdun ke puja phan pulu sita manghume melam munir tum jo padap ke ganja pende arna maphan ke thok ki jir ikali laso jo case 11 ACYPS song tum phan tong se kot pen birta PC alang li tum phan songjai detlu lapen alang li tum tong se kot pen borpathar police station OC phan birta pipen borpathar police station OC dipen borwa arideng hodai detlu lapen laso teng pen alang li tum methang sai chiklem ponlu lapen alang li tum pen kiri kitarlip pon ahut puthot ongdung angtan pen ke wan lapen local ganja long pon thulu ganja kilong pon kadokawe gram pharoini ra inkoira pholomdo lapen por phainer ke apor malomsi bangso aganja chipari deng ponlo lapen kijor veka bangphu ram gogoy phan tongsikot pen borpathar thana long an pondetlu lapen alangli phan case number 1724 LUS 20R NOPS all cases pabon pon pen alangli phan ingnang ponlo kachingnang chek abang phomen lake ram gogoi lapen achormen nabonta gogoi arong dhengya birta kirip dunlong ahut anke ram gogoi aphan borpathar thana along ansi bipon koklang lasika doka veta isi kachini nang jerkinang sot ganja ke isi ka henopik arakia hormu binong lasi ilitum kachire pen kedusi kimi nilitum karbi lo charli asong mate dadak arnam lang pi aro pen nilitum bang so birta long si nilitum han tong sikot pen nilitum kamila dak bo mulang so tawar krong thomalong ani tum lang palelo lasi labang so aganja ke long labang ke litum environment bang me litum society bar hino dak ji pusi lo charli asong pen niliting pon lasi abatai tins tami litum nengje lo nitum lo charli asong kai ta drugs ki chora ki chodum han labang so ganja labang so araki ki chodum han ke nilitum kai ke tami kiri ga kuruk bang kai ke nitum ton te laso lak taksi pini le thoughts tame ladak bomulang so long ladak tawar krong thomalong nilitum isi honde lo honde pen nilitum han birta nang pilo nang pi pen nilitum dak sport nang lilo nang le pen hormus tamilong lo ladak pini laso ke long ke lake 225 gram an hormu long pon lo la pen hor ka duka vis tamilong pon lo tamil labang so la alang tumabang ke pini labang so aganja bang ke alang le tuma business siklem pon thurong la sila samo business siklem pon rong along bang ke nilitum lo charli asong pen bang ke nilitum project te koilamati pen samson inti carbing long life pini prime time birta kala ponsi kang ton poniglo cardon